Экии, «Тыва 24» телеканалда медээлерниң үндүрүлгезин көрүп тур силер. Студияда Алена Лагбы. Кысказы-биле бо хүнгү үндүрүлгеде. Бодунуң 23 харлаанынга тураскаадып, Чаңгыс демниг Россия партиязы чон хүлээп алыышкынының декадазын эгелээн. Республикага социал хандырылга килдизин үндезилеп тургускандан бээр 80 чылдаанынга тураскааткан байырлыг хуралга ведомствонуң ажылының түңнелдерин үндүрүп, социал адырның хоочуннарын адап мактаан. Тывада «Үрде манаан сырын хаттың тоожузу» деп мюзиклдиң премьеразы удавас эгелээр. Декабрь 1-де Чаңгыс демниг Россия политиктиг партия 23 харлаар. Партияның даргазы Дмитрий Медведевтиң хөй-ниити хүлээп алыышкын черинге Тываның Баштыңы чаңчыл ёзугаар чон хүлээп алыышкынын эрттирген. Чоннуң кандыг айтырыглар-биле кээп турганын, харыысалгалыг албан черлеринге регионнуң удуртукчузунуң кандыг даалгаларны бергенин бистиң тырттырар бөлүүвүс сонуургап четкен. Чаңгыс демниг Россия бүгү российжи политиктиг партия 23 чыл дургузунда улуг чуртувустуң чонунуң чаагай чоруу дээш ажылдап келген. Ук байырлыг хүнге тураскаадып, партияның регионда салбыры чаңчыл болган чон хүлээп алыышкынын эгелээн. Аңаа Тываның Баштыңы Владислав Ховалыг база киришкен. Несут угрозу, да, для детей, особенно позднее время. Вот. Чаңчыл болзун, чажын эгелээштиң ада-иези кижини кижизидер турар шуңдур. Кандыг-даа правила, кандыг устав чүү-даа бижип каар болза, бир иштинден чүү болза, дыка ынак. Кызыл хоорайның чурттакчызы Калинин кудумчузунда сес дугаар бажыңда чурттап турар кожаларын төлээлеп, Тываның Баштыңының хүлээп алыышкынынга келген. Ол хөй аал чурттаар бажыңнарның чанында турар хөглээшкин, арагалаашкын черлеринден чурттакчыларның шылап могай бергенин чугаалап, хомудалды киирген. Шак ол черлерге келген кижилер арага ижип алгаш, дүнелерде ыыткыр хөгжүм салып, алгыржып-кышкыржып, а хүндүс бичии уруглар ойнаар черлерге олуруп алгаш, арагалап, корум-чурум үреп турар. Регионнуң удуртукчузу хомудалды кичээнгейлиг дыңнааш, чогуур даалгаларны берген. Бажыңнары арагалаашкын, хөглээшкин черлериниң чогуунда турар улустарны бо айтырыг база дүвүредип турар. Ынчалдыр оларның бажыңнарының девискээри ол хамык кижилерниң улаштыр арагалаар черлер апаар. Кызыл хоорайның чагыргазынга хөй-ниити чурумун тудар ажылды күштелдирерин даастым. Ам база патруль-пост албанының ажылдакчыларының чедишпейн турарының дугайында айтырыг тургустунду. Ону Иштики херектер яамызының удуртулгазы-биле чугаалажыр мен. Оон аңгыда Тываның Баштыңынга ужуражыры-биле Сукпак суурда хөй ажы-төлдүг ава Инга Монгуш чедип келген. Өөнүң ээзи-биле олар чоокта чаа Россия деңнелинде «Чылдың өг-бүлези» мөөрейниң «Аныяк өг-бүле» деп номинациязынга тиилелгени чедип алганнар. 2 чыл бурунгаар аниматорлар садып алгаш турган бис аан. Үш аниматор праздниктер эрттирер. Инвалид уруглар, многодетный, малообеспеченный семьяларны халас эрттирип, праздниктерин эрттирип турар бис аан. Ам бо үеде көөрүмге, хамык сайзыраңгай апарганы-биле, ынчангаштың аниматорлар немей садары-биле ындыг проектиже кирип, ындыг семейный ындыг бизнес кылып, ынчаар ажылдаксааш, ындыг ажылдап, Тывавыска ындыг эки сайзыраңгай боор болур дээштиң ындыг проектти кылыксап турар бис аан, таштайыш. Тываның Баштыңы бизнеске, ылаңгыя бичии чаштар хөгледир талазы-биле аажок сайзырадып турар адырга тергиин тааржыр бодал-дыр деп демдеглээш, чүнү немей садып алыры негеттинип турарын база бизнести улаштыр сайзырадырынга кайы хире акша-хөреңги негеттинерин айтырган. Ужуражылгага киржип турган республиканың күш-ажыл болгаш социал политика сайыды Эдуард Сандан өг-бүлеге дуза чедирип болур арганы ыяап-ла өөренип көөрүн дыңнаткан. Ол чылдың документилерин өөренип көргештиң, доходтарын, ам черле дөмей доходун өөренип алыр. Бо 10 ажы-төлдүг деп берген орулгаларын көрүп тургаштың, ол чылдың болдунмас хире болза, келир чылдың январь айы чылдыр сопровождение чыгаар бис. Чон хүлээп алыышкынының декадазында янзы-бүрү айтырыгларлыг улус кээп турар. Чижээ, хөй-ниитиниң айыыл чок чоруун хандырары, хөй ажы-төлдүг өг-бүлелерге күрүне деткимчезиниң хемчеглери, ажы-төлдү уруглар садынга тургузары дээш оон-даа өске. Партия кежигүннериниң санап турары-биле ук айтырыгларны шиитпирлээринге дузалажыры партияның кол сорулгазы болуп турар. Чаңгыс демниг Россияның даргазының хөй-ниити хүлээп алыышкын чери Тываның Дээди Хуралының оран-савазында турар. Оюмаа Монгуш, Мерген Оюн, Күзел Сарыг-Серен, «Тыва 24» телеканал. Республиканың улусчу чогаадылга болгаш дыштанылга төвүнге Тывада социал хандырылга килдизиниң 80 чылдаан юбилейинге тураскааткан байырлыг хемчегге социал адырның ажылдакчыларынга күрүне шаңналдарын тыпсып, шаңнап мактаан. Ук хемчегге амгы үеде ажылдап турар хоочуннар, оларның чоок төрээн кижилери база регионалдыг эрге-чагырганың төлээлери киришкен. Тодаргайы-биле дараазында сюжетте. Тыва областың социал камгалал талазы-биле күүсекчи комитеди 80 чыл бурунгаар тургустунган болгаш, ынаар республиканың шупту социал албаннарын киирген. Чылдар аайы-биле ооң тургузуу өскерлип, эде чаартынып, республиканың чурттакчы чонунга ачы-дуза чедирер арга-хевирлери хөгжүп сайзыраан. Юбилейни демдеглээн онзагай хүнде регионнуң социал адырынга хөй чылдарда ажылдап, боттарының улуг хуузун киириштирген ажылдакчыларны шаңнап мактаан. Федералдыг болгаш регионалдыг күрүне шаңналдарын байырлалдың концерт номерлери-биле үдээн. Хемчегниң эң-не кол болгаш хүндүлүг аалчылары чурттакчы чоннуң социал камгалалын хандырар дээш хөй чылдарда ажылдаан албанның хоочуннары болган. Мен бо системага 1973, 74 чылда ажылдап эгелээн мен. Ынчангаш ам бо 2010 чылга ажыл-агыйдан кирген. Кижи бүрүзү-ле социал адырга ажылдай бербезин хоочуннар-даа, амгы ажылдакчылар-даа демдеглээн. Чүгле энерел сеткилдиг кижилер маңаа артып каар. Ажыл кижиден дузааргак, буянныг, шыдамык дээн ышкаш онза шынарларны негээр. Федералдыг сайыт республиканың удуртулгазы хамаатыларның орулгаларын өстүреринче кичээнгейни салып турарын демдеглээн. Чүгле сөөлгү 4 чылда республиканың 50 муң ажыг чурттакчылары социал керээни ажыглаан бооп турар. Тываның Чазааның даргазының оралакчызы Орлан Сарыглар чыылганнарга Тываның Баштыңы Владислав Ховалыгның байыр чедириишкинин дамчыткан. Социальная сфера нашей республики. Республиканың социал адыры 80 чылдар дургузунда янзы-бүрү өскертилгелерни эрткен. Бистиң социал албаннарывыс чылдан чылче ажылын чаартып, чаа технологияларны ажылында ажыглап, чаа төлевилелдерни боттандырып турар. Ындыг болза-чок, социал камгалал адырында күрүнениң политиказы бодунуң угланыышкынын өскерлиш чок арттырган. Республиканың социал албанының 80 чылдаан юбилейинге келген кижилер чүнү кылганын чоргаарал-биле түңнеп, улуг идегел-биле бурунгаар базымнарны көөрүнге бо хемчег таарымчалыг болганын демдеглээн. Буян Ооржак, Мерген Оюн, Владимир Сүртүк, Күзел Сарыг-Серен, телеканал «Тыва 24». Декабрь 3-те ниитилелде кижи бүрүзүн дең эргелиг деп хүлээп көргенин илередип турар, онза кичээнгей ачы-дуза хереглеп турар улус дээш харыысалгавысты сагындырып турар делегейниң инвалидтер хүнүн демдеглеп эрттирип турар бис. Бо хүнге тураскааттынган хемчеглер Тывада уламчылап турар. Караа көрбес болгаш караа четпес улустуң тускай библиотеказынга байырлыг хурал болуп эрткен. Ук хемчег дугайында дараазында материалда. Делегейниң инвалидтер хүнү бергелерни ажып эртип, долгандыр кижилерни боттарының быжыг туруштуу-биле хей-аът киирип чоруур бедик тура-соруктуг кижилерниң хүнү. Байырлыг хуралга тус чер эрге-чагыргазының, хөй-ниити организацияларының төлээлери болгаш чалаттырган аалчылар киришкен. Наш день — день сильных. Амыдырал-чуртталганы катап эгелээн күштүг болгаш бурунгаар чүткүлдүг, амыдыралдың үнезин эки медереп билип турар кижилерниң хүнү-дүр. Байырлыг хурал-биле шак бо онзагай хүн деткимче, дуза көргүзериниң кайы хире чугулазын сагындырып турар. Чанывыста улуска дуза чедирери, олар дээш сагыш човаашкынны көргүзери кижилерни каттыштырып, демнештирер чүүлдер болур. Бүгү-ле кижилерге таарымчалыг, чөптүг ниитилелди тургузарынга кижи бүрүзү үлүг-хуузун киирер аргалыг. Ам-даа мурнувуста улуг дээн юбилейлер бар болгай. Всероссийского общества слепых. Бүгү-Российжи караа көрбестер ниитилели келир чылын 100 чыл оюн демдеглеп эрттирер. Организация 1925 чылда тургустунган, а регионда организация 65 харлаар. Бистиң бүгү хемчеглеривис инвалидтеривистиң социал камгаладылгазынче, реабилитацияже болгаш ниитилелге тааржып киреринче угланган. Делегейниң инвалидтер хүнге тураскааткан шаңнал, макталдар тыпсыр ёзулал база эрткен. Аңаа шаңнаткан кижи бүрүзү тура-сорук болгаш бурунгаар чүткүлдүң дириг херечилери-дир. Оларның бирээзи Аңгыр-оол Байыр-оолович Хертекке «Тыва — Россияның тургузуунда 80 чыл» деп регионнуң культура яамызының хөрек демдээн тывыскан. Ангыр Баирович, Караа көрбестер ниитилелиниң кежигүннери аажок идепкейлиг улус, боттарының хостуг үезин шын организастап, янзы-бүрү хемчеглерни доктаамал эрттирип турар. Хемчеглерниң киржикчилериниң оюн-көргүзүглери сагыш-сеткилдерни хайныктырып, кадыының байдалы кызыгаарлыг кижилерниң чедиишкиннери дээш чоргааралды оттуруп келир. Олар шупту оон-даа улуг бедиктерни ажып эртер күчү-күштү тып ап турар. Байырлыг хурал караа көрбестер ниитилелиниң концерти болгаш чогаадыкчы көргүзүглери-биле доозулган. Карида Мунгуш, Айыраа Сат, Буян Монгуш, Күзел Сарыг-Серен, «Тыва 24». көрдүвүс. Өскүс-оол дугайында чоннуң тоолдарынга үндезилеп бижиттинген «Сырын хаттың тоожузу» деп тыва мюзиклдиң улуг премьеразының эгелээринге чедир санныг хонуктар арткан. Бо үеде Национал театрда белеткел ажылдары хүннүң-не чоруп турар. Бистиң тырттырар бөлүүвүс көжеге артын ажыдып, белеткелдер кайы хире чоруп турарын сонуургап четкен. Хөгжүм үнү белеткел залын шыва ап, артистерниң ырызы хөгжүм-биле хөөннежип, сценаны тоолчургу делегей бүргей алган. Мюзикл белеткелиниң үезинде артистерниң сүрээдеп турары илдең. Кижи бүрүзү тыва чоннуң культуразының ханы дөстеринден хей-аътты ап, бодунуң маадырының аажы-чаңын шиңгээдип, ролюнче хуулуп кире берген ажылдап турар. Сайдажы Намдан мында бодунуң бир дугаар ролюн ойнап турар. Мээң бирги бо театрда улуг ролюм-дур. Мен эрткен чылын бо театрда ажылдап чедип келген мен. Таңгынаның ролюн ойнап тур мен. Өскүс-оолдуң ынакшып каар героинязы, овуру. Александр Юрьевич дыка тускай кижилерниң бирээзи деп бодап тур мен. Бис-биле бир дугаар чедип кээштиң, ужуражылга кылып турган, чугаалажып турган бис аан. Эгезинде харын бистиң ырлаар, кайы хире ырлаарывысты хынап көрүп турган, оон ооң соонда актёр бүрүзү-биле чаңгыс-чаңгыс кылдыр ужуражып турган. Оон аңаа ындыг дыка тускай айтырыглар салып, бодаарга-ла кижини көргештиң, өттүр көрүп турар-даа ышкаш, ындыг тускай күштүг кижи болду. «Өскүс-оол» тыва тоолдарның маадыры а «Сырын хаттың тоожузу» чаңгыс авторнуң чогаалы. Мюзиклдиң режиссёру Александр Лебедев. Александр Юрьевич Омскунуң хөгжүм театрының, ол ышкаш Новосибирскиниң драма театрының кол режиссёру. Бо хүнде белеткел ажылдары уламчылавышаан. Изначально в проекте было мало женских ролей. Баштай херээжен рольдар эвээш турду. Оларның саны чоорту немежип, мюзиклди улам каастай берди. Уруглар дыка ырлаар-дыр, шии чараш болур ужурлуг. Өскүс-оолдуң бодунуң чоок улузун тып алыры дыка өөрүшкүлүг болуушкун. Мюзиклде тоожуп турары болза, Өскүс-оолга ада-иезин тыпкаш, ада-өгбелериниң төөгүзүн билип алыр кылдыр азыраан адазы чагыыр. Ону күүседир дээш, Өскүс-оол солун боорда айыылдыг аян-чорукче үнүптер. Онзагай ужуралдар, берге шылгалдалар ону манап турар. База бир кол рольдуң күүседикчизи Шораан Куужаан төлевилелди боттандырып тура, дыл талазы-биле бергедээшкиннер турбаанын чугаалаан. «Бис шупту чаңгыс театр дылында чугаалажып турар бис» деп, театрның аныяк артизи тайылбырлаан. Бо мюзиклде болза мен багай рольду ойнап турар мен. Чогум багай деп база болбас. Ында эки, бак деп чүве база ында ылгалын бо режиссёр болза ынчалдыр чедип турар, балап турар аразын. Шуут багай кижи багай болбас аан. Ында уже черле ындыг багай ындыг ханы частырыгларлыг аан черле чуртталгазында. Ынчангаштың уже өске улустар көөр оюнче багай деп бодаар. Ынчангаш уже боду дээш база туржуп чоруур. Бо шииде Кара хамны ойнап турар мен. Кара хам ам бо чырык чер адаанга боду дириг чурттаар дээштиң кызып чоруур ийин. Тыва театрда мюзикл чаа чүүл болур. Республиканың кол сценазының төөгүзүнде хөгжүмнүг шиилер турбаан дээр болза, шынга дүүшпейн баар. Театрның репертуарында ыры кол черни ээлеп турар. Хөгжүмнүг шиилер хөй. Чаа төлевилелдиң онзагайы чүдел дизе, тыва чоннуң хөгжүм херекселдери-биле үдевишаан, тыва аас чогаалынга джазтың аргаларын киириштирип турар. Чаңгыс сөс-биле чугаалаарга, көрүкчүлерни кайгамчык коллаборация манап турар. В чём-то первооткрыватели, потому что здесь Чамдык аргаларны бир дугаар ажыглаан ажыдыкчылар болур бис. Сыгыт, хөөмей, игил, хомус — тыва хөгжүм уран чүүлүнүң арга-шинээ дыка улуг, ёзулуг-ла чаа чогаадыкчы базым деп санап турар мен. Хөгжүм каасталгазы-даа байлак, артистер-даа салым-чаяанныг-дыр. Бирээде, боттарының арга-дуржулгазынга даянып турарлар, ийиде, бо шиини ойнаар улуг күзел оларда бар, хей-аъды бедик. Ол дээш коллективке четтиргеним илереттим. Салаалар туттунушкаш, чудурук болуру дег кылдыр демнежип алгаш, шиини чедиишкинниг тургузуптарывыска бүзүрээр мен. Чоннуң тоолдарынга үндезилеп тургускан «Сырын хаттың тоожузу» деп мюзиклдиң либреттозун кайгамчык талантылыг болгаш хөй талалыг салым-чаяанныг Елена Ондар очулдурган. Это была очень интересная работа. Алды актылыг ийи көргүзүгнү шүлүк хевиринде бижээн хемчээли-даа улуг, дыка солун ажыл болду, үе-ле кыска болду арай. Регионалдыг культура яамызының деткээни-биле Күжүгет Шойгу аттыг культура фондузу төлевилелди боттандырып турар дээрзин сагындыраал. Декабрь 21-де бирги тыва мюзиклдиң премьеразы болуп эртер. Төлевилелдиң Тываның культурлуг амыдыралында көскү болуушкун апаары чигзиниг чок. Бо шакта медээлерниң үндүрүлгези доозулду. Байырлыг, менди-чаагай.